I'm for a love potion, a little sweet and spice. Throw it all in a cauldron, mix it up real nice. Fire in my Amigos de YouTube, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. Miren, hoy nos hemos venido. Ustedes ya conocen esta calle, porque, bueno, espero que vean los videos del canal. Vean, estamos en la Laguna Verde. Mini, ¿otra vez en la Laguna? Sí, otra vez en la Laguna. Vaya, pero esta vez hemos venido algo diferente. Miren que ahorita son las 11:15 de la mañana. Un clima bastante rico todavía. El sol no pega aquí con todo, pero es así, pues, es así el clima. Pero miren, nos hemos venido hoy al Rincón Pizza, que ya varias gente conoce el lugar, ¿verdad? Pero varios de ustedes, yo sé que no han logrado venir, pero para eso es este video, para que ustedes sepan qué es lo que hay. Vamos a mostrar todo lo bonito que ofrece este lugar y ahí les voy a estar contando. Vamos a ver si entrevistamos a la persona propietaria, ¿verdad? Y vamos a darnos cuenta de qué es lo bonito de este lugar. Acompáñenme a ver este video, pero antes, señor director, ¡córrela! under the moonlight. Stay close to my side. We're burning so bright. Oh, oh, oh. Feel the emotion. Follow the signs. With this devotion, you will be all mine. I'm pulling you closer to me. You're finding it. Bueno, para empezar les a contar un poquito de este lugar. Miren, esta es la entrada. Ahorita se pudieron fijar ustedes y la verdad que desde que uno entra se siente un mero contacto con la naturaleza porque está rodeado de muchos árboles, de verdad. Esto prácticamente está en medio de un jardín, ¿verdad? Es lo que estoy viendo yo, que está en medio de un jardín, si pueden darse cuenta. La entrada pues está en medio de un jardín, así que vamos a dirigirnos ahorita al área del restaurante y después vamos a dar vueltas aquí para ver qué es lo que podemos encontrar en este bonito lugar. Bueno, y ahorita ya para ingresar a este restaurante nos vamos a poner la mascarilla porque es bien importante que vamos a tener contacto con las personas ahí cercanas. Así que nos vamos a poner nuestra mascarilla y vamos a entrar, miren, por este pasillito que la verdad está bien bonito. Miren cómo entra uno, como que está entrando no a cualquier lugar, bicho. Entonces nos vamos a venir por aquí y ya vamos a entrar al área de restaurantes. Si pueden ver lo que les decía, está bien rodeado de árboles aquí. Esto está en medio de un jardín, está esto, la verdad. Entonces vamos a adentrarnos un poquito ahí y ya les voy a mostrar qué es lo que hay aquí adentro. Buenas tardes, caballero. Le vamos a aplicar un poquito de alcohol. Gracias. Y le vamos a tomar la temperatura, Okay. Siempre guardando las medidas respectivas de bioseguridad. Gracias. ¿Verdad? Pase adelante, bienvenido. Gracias. Bueno, algo bien importante, como ya pudieron ver, aquí vamos entrando ya. Miren, aquí hay unas gradas que también hay salón allá arriba, por si ustedes quieren venirse, ¿verdad? Allá arriba pueden estar también. Y ya vieron de que toman las medidas de bioseguridad, nos echaron alcohol en las manos, nos tomaron la temperatura. Y ya en este lugar, miren, de verdad hay una vista impresionante de la que estoy apreciando ahorita. Ya se las voy a mostrar, pero antes quiero que vean todo el área de restaurante que hay. Hay muchas mesas que ahorita están bastante distanciadas por esto mismo del COVID, ¿verdad? Entonces ya vamos a hablar ahí con los encargados para que ustedes se den cuenta de cómo información que ustedes necesitan para cualquier evento que ustedes quieran realizar en este lugar, lo puedan hacer, cuáles son los diferentes platillos que ofrecen. Bueno, ahí vamos a hablar un poquito y les voy a dejar con unas tomas para que ustedes watchen qué bonito está este lugar.
Después de estas tomas que pudieron ver, me encuentro aquí con su nombre. Claudia Dolores. Claudia Dolores, bien conocida en el pueblo, Claudia. Miren, la verdad que estamos viendo que es un lugar bastante bonito, Claudia. Yo ya he venido un par de veces, la verdad, y me parece bien. Si nos pudiéramos ubicar así en el buen salvadoreño, ¿a como cuánto estamos del pueblo, más o menos? Estamos a 2,5 kilómetros, ¿verdad? Del casco urbano. Realmente tenemos ventaja porque la calle está bastante accesible, puede subir toda clase de vehículos y para nosotros es una gran ventaja, ¿verdad? En ese aspecto. Ya, cuéntanos un poco acerca de Rincón Pizza Laguna Verde, porque es un concepto diferente, déjenme decirle. La verdad que yo les decía a los que están viendo el video de que es algo que prácticamente es un restaurante que está en medio de un jardín, pues por decirlo así, ¿verdad? Sí, realmente comentarle, ¿verdad? A toda la audiencia que nos ve, que realmente Rincón Pizza Laguna Verde ha sido un concepto súper diferente porque es la tercera sucursal, gracias a Dios, ¿verdad? Y se ha tratado la manera de implementar lo que es el menú que normalmente hemos manejado, pero con otro concepto, un poco ya más formal, más exclusivo, en ese aspecto, gastronomía de primera calidad. Ya, ¿qué platillos ofrece el restaurante? Fíjese que Rincón Pizza siempre se ha identificado. Bueno, por supuesto pizza, ¿verdad? Supongo. Sí, claro, realmente es una pizza artesanal, ¿verdad? Es una receta única que a través del tiempo se ha ido mejorando, ¿verdad? De acuerdo a las observaciones de las personas que de pronto le gusta la masa un poco más delgada o tostadita, etcétera. Entonces se ha logrado perfeccionar esa fórmula en el tema de masa y gracias a Dios hemos llenado las expectativas de la mayoría de clientes. Entonces el tema de pizza es lo primordial y lo fundamental para nosotros. Ya. Y porque tenemos una variedad extensa de ingredientes en la que puede degustar siempre la misma masa de acuerdo al ingrediente y gusto de la persona. Estaba revisando un poco el menú, me doy cuenta de que también tienen este tema de desayuno, que a lo bien que en Apaneque es bien difícil encontrar un lugar donde desayunar. Claro, el tema de desayunos está disponible los días sábados y domingos, ¿verdad? Que al turista le gusta subir y disfrutar del clima, ¿verdad? Tempranito. Entonces le tenemos el tema de desayunos también, que estamos a partir de las 8 de la mañana listos para atenderle en el tema de desayunos. Ahí está. También algo que me llama la atención es todo el área, ¿verdad? Las instalaciones tienen bastante lugar donde caminar, supongo yo que se puede, ¿verdad? Caminar. Claro, fíjese que nosotros de entrada cuando viene nuestro cliente, lo primero que hacemos es motivarlo para que vea el menú, ordene y mientras le preparamos su comida, que disfrute todas las ventajas y los beneficios que tiene aquí el lugar, ¿verdad? Porque aquí sobran motivos para tomarse fotos, porque es un lugar espectacular que las personas no se imaginan que existe aquí adentro. Ahí está, redes sociales para que los busquen y puedan contactar. Supongo que también se puede hacer ahí algún tipo de reservación, algún número de teléfono. Claro, estamos en redes sociales en Facebook como Rincón Pizza en general, ¿verdad? Y nuestro número de teléfono es 2450-5252, donde normalmente va a haber alguien que siempre los va a atender y cualquier cosa nos refiere hasta acá, porque lo que aquí afecta es el tema del internet, la señal, o sea que este es un lugar exclusivo para disfrutar, ¿verdad? Ahí está, no, y es algo bonito, la verdad, pienso yo que en estos tiempos que el teléfono y todas estas cosas nos distraen mucho, ¿verdad? Es bueno que vengas con tu familia, con tus amigos y que te apartes un poco de eso, ¿verdad? Claro, es importante porque aquí se desconecta, o sea, cero estrés, ¿verdad? Así que ese es uno de los beneficios que también el lugar se presta para. Bueno, la invitación para la gente que nos mira de otros lados para que se venga a visitar Apaneca y específicamente Rincón Pizza Laguna Verde. Pues invitar a toda la población en general, ¿verdad? Tanto local como nacional e internacional, si de pronto llega este video hasta esas personas, que es un lugar bastante diferente, bonito, que vale la pena venir y que sabemos que se va a quedar invitado de regresar, ¿verdad? Por todas las cosas que ya le hemos comentado, porque aparte de ello manejamos también la gama de postres, café de altura, el chocolate artesanal, o sea, todas las cosas. Y aquí más alto todavía. Y más alto todavía, ¿verdad? Aquí de pronto en la tarde se activan los efectos especiales del humo natural, ¿verdad? Es verdad. O sea, aquí puede pasar cualquier cosa, se puede apreciar paisajes que realmente la naturaleza y Dios nos regala, ¿verdad? A veces
el bello atardecer, la neblina cayendo sobre nosotros. Hay muchas cosas que realmente no las va a encontrar en ningún lugar, sino que únicamente en Rincón Pizza Laguna Verde. Comentarle a propósito que estamos de Dígame. aniversario, ¿verdad? Es cierto. Tenemos 3 es años cierto. ya con la marca Rincón Pizza, ¿verdad? Y pues siempre invitarlos, ¿verdad? Que se vengan por acá y estamos para servirles, ¿verdad? Estamos a la orden por cualquier cosa. Bueno, como usted me comentaba de que están de aniversario, Claudia, no sé, ¿alguna promoción para la gente que vea este video? Fíjese que queremos motivar a la audiencia, ¿verdad? A los seguidores, a que compartan también nuestros videos y nos promovamos en redes sociales. Y queremos, por estar de aniversario, ¿verdad? Premiar a la clientela. Entonces estamos pensando en la posibilidad de poder regalarle un postre gratis a ese grupo que venga, que nos comente que nos vio a través de este medio, Ya. ¿verdad? Para todos irnos ayudando y sea también una motivación, ¿verdad? Ahí está, bichos. Que yo siento que la promoción es así como que Sí, tentativa, buenísima. ¿verdad? De hecho, yo vine hace poco a comerme un postre y están riquísimos. Yo probé el de coco, vea, y está buenísimo, la verdad. Entonces, invitados, usted diga que vieron este video y que vieron ahí una promoción de aniversario que había, vea. Claro, así que realmente el que usted probó, el pay de coco, para mí es una de las recomendaciones que siempre le Sí. brindamos al cliente, aparte de la otra variedad que existe, ¿verdad? Ahí está, entonces invitadísimos a que se vengan a conocer Rincón Pizza Laguna Verde. Hay pizza, hay snack, hay hamburguesas, hay plato fuerte también, vea, sopa de gallina que ya lo hablan ese sábado y domingo, vea. Sábado y domingo. Sábado y domingo. Disponible, claro. Ahí está, entonces la invitación para que ustedes se vengan a disfrutar de este bonito lugar. Vamos a comer algo, ya les muestro lo demás. Ya terminamos de comer, miren bichos, de verdad súper rica la comida que pudieron ver ahí en las tomas también, buenísimo, buenísimo. Vamos a ir a dar una vueltecita, vamos a ir a dar una vueltecita allá al jardín para que ustedes watchen también qué es lo que ofrece este lugar, así de contacto con la naturaleza. Y ahorita yo me he quitado la mascarilla porque ahorita está un poco vacío, así que vamos a darle. Si ustedes se vienen por este lado, vamos a bajar estas graditas que están por aquí. Y vamos a ir a ese jardincito, guachen todas las flores que pueden encontrar aquí. Bien bonito, bien colorido está. Guachen, vamos a ir allá abajo. Aquí bajando estas graditas para poder entrar a este jardincito donde ustedes pueden venir a caminar un rato, ¿verdad? Así que súper chivo este lugar. Invitados para que vengan a darse una vuelta y vengan a conocer. Y también aprovechar las ofertas que tienen Rincón Pizza y la buena comida, ¿verdad? Aquí está el caminito bien hecho, ¿verdad? Para que ustedes vengan a darse una vuelta. Allá donde estábamos comiendo, ¿verdad? Allá arriba. Watchen, está bien alto. Por eso es que la vista está súper bonita desde allá. Pero aquí está esta área como de picnic. Súper chivo. Si ustedes quieren comer un poco retirado, se les puede poner una mesa por ahí, creo yo. Todo es preguntar, ¿verdad? Y miren, todas las florcitas y todo tienen bien cuidadito aquí, la verdad. Súper bonito, miren. Otra de las cosas que mencionábamos ahí en la parte de la entrevista es que tienen 2 sucursales más, que una está en el centro de Apaneca, que es restaurante, área de restaurante, y el otro es que tienen un local en la plaza turística, en el food court. Entonces, si ustedes quieren disfrutar de la variedad de la pizza, pueden hacerlo también en Apaneca, vean, el casco urbano. Y aquí pues ya tienen el menú con comida un poco más formal, por decirlo así, vea. Ya lo mencionaban ahí en la entrevista. Por cualquier reservación que ustedes quieran hacer, ya tienen un menú de comida más formal, vea, o sea, por decirlo así, carne, pollo, y también pues sin dejar a un lado el rollo de la pizza y todo, hamburguesa y comida rápida. Me vine a explorar hasta por aquí, me he dado cuenta de esta mesa que está aquí, miren, rodeado de naturaleza y bien alejado de todo allá, vea. Y puede que haya aglomeración, vea, en algún momento que esté algo lleno allá en el área del restaurante que es hasta allá, pero ustedes pueden venir y sentarse aquí un poco alejado, ¿verdad? Por las medidas de bioseguridad.
Pero hasta aquí vamos a dejar el video de este día. Espero que les haya gustado. Denle like, compártanlo con sus amigos para que vengan a conocer este bonito lugar aquí en Apaneca. No hay que irse tan lejos para disfrutar de lugares así de bonitos. Así que denle like, compártanlo, suscríbanse al canal para que seamos más seguidores y que más seguidores se den cuenta de todo lo bonito que hay en Apaneca y otros lugares que vamos a estar visitando más adelante. Así que nos vemos en la próxima y nos guachamos.